السلام عليكم. من خلال la vidéo هذه نشوفوا مع بعضنا الحل تاع l'exercice numéro 1, série numéro 5. L'exercice comme suit: soit A une matrice de type entier de n lignes et m colonnes. On veut écrire un algorithme qui permet de vérifier: 1. Est-ce que la matrice est carrée? 2. Est-ce que la matrice est unitaire? نبدأ بكتابة l'algorithme تاعنا. كالعادة، l'algorithme doit commencer par une en-tête, une partie déclaration. راح نديكلاريو في التمرين تاعنا une matrice A comme suit: tableau من 1 ل 100، من 1 ل 80، de type entier. من 1 ل 100 عبارة عن عدد الأسطر، من 1 ل 80 عبارة عن عدد الأعمدة. تذكير، نتعرف على la matrice تاعنا. Une matrice, c'est un ensemble de lignes et de colonnes، بحيث تقاطع une ligne avec une colonne يعطينا عنصر de la matrice, un élément de la matrice. مثال، تقاطع la ligne numéro 1 avec la colonne numéro 1 نتحصلوا على l'élément M1. تقاطع la ligne numéro 3 avec la colonne numéro 4 نتحصلوا على العنصر M3 4. L'algorithme تاعنا يحتاج الى les variables i, j, n, m de type entier et un booléen. السؤال المطلوب في السؤال رقم 1 هو التحقق إذا كانت la matrice تاعنا carrée ou non. Une matrice carrée, c'est une matrice où le nombre de lignes est égal au nombre de colonnes. معناه عدد الأسطر يساوي عدد الأعمدة. أولا نبدأ بإدخال قيمة le nombre de lignes. كما شفنا سابقا، les variables اللي القيمة تاعهم تكون محدودة، معناتها تنتمي إلى مجال ولا تخضع إلى شرط معين، لازم نقراوها في une boucle de contrôle. هنا le nombre de lignes doit être inférieur ou égal à 1 et plutôt, pardon, supérieur ou égal à 1. خطأ، نصحوه مع بعضنا كالتالي: n تاعنا راح لازم ينتمي إلى المجال من 1 إلى 100، لهذا القراءة تاعو راح تكون في la boucle répéter jusqu'à، كالتالي: répéter lire n jusqu'à n supérieur ou égal à 1 et n inférieur ou égal à 100. نفس التعليمات تعاد في قراءة le nombre de colonnes بنفس الطريقة. Une matrice carrée، بما أن la matrice carrée, le nombre de lignes est égal au nombre de colonnes, donc راح نديرو un test: si n est différent de m, alors la matrice تاعنا راح تكون automatiquement non carrée. Sinon، كما شفنا سابقا للتذكير، sinon تمعني نفي الشرط اللي جينا منه. Donc هنا sinon تمعني si n égale à m, nombre de lignes égale au nombre de colonnes. Donc هنا la matrice تاعنا c'est une matrice carrée. ننتقل إلى سؤال رقم 2، وهو التحقق إذا كانت la matrice تاعنا unitaire ou non. نتعرف أولا c'est quoi une matrice unitaire. Une matrice carrée, c'est une matrice où le nombre de lignes est égal au nombre de colonnes. في une matrice carrée، لاحظوا بلي عندنا ce qu'on appelle la diagonale principale، القطر الأساسي، بحيث les éléments يحققوا الشرط أنه رقم السطر يساوي رقم العمود. هذا c'est M 1 1, M 2 2, M 3 3. La diagonale principale هذه تحدد لنا la partie supérieure et une partie inférieure. Une matrice unitaire, c'est une matrice carrée où les éléments de la diagonale principale ياخذوا القيمة 1 et les autres éléments. C'est-à-dire تاع la partie supérieure et la partie inférieure يكونوا des zéros. نبدأ الحل. Pour vérifier qu'une matrice est une matrice unitaire, نحتاجو un booléen. ال booléen هذا رايحين نينيسياليزيوه à vrai, معناتها on va considérer initialement que la matrice est unitaire. راح نفرضوا بلي la matrice تاعنا راهي unitaire. نحطو donc في ال booléen vrai ونبدا الحل. La matrice مادام فيها عدد اسطر وعدد اعمده, donc à deux dimensions, لازمتنا deux boucles, une boucle تمشينا au niveau des lignes و une boucle تمشينا au niveau des colonnes. Donc la boucle تاعنا الاولى راح تروح من 1 ل n و la boucle تاعنا الثانيه راح تروح من 1 لل m, علما انه هنا ال n وال m متساويين. ونتستيو لكان le i, si le i تاعنا égal au j, معناتها راني في عنصر تاع القطر الاساسي. هنا لازم هذا العنصر يساوي 1. Donc اذا كان يختلف عن 1, اذا كان a i j يختلف عن 1, واش راح نديرو؟ Donc هنا la matrice تاعنا ماهيش unitaire. راح نحط b, positionner le booléen à faux. Sinon, تمعني انه i يختلف عن j, donc لهنا راني في العناصر ou bien تاع la partie supérieure ou bien تاع la partie inférieure. لازم في la matrice unitaire لازم يكونوا à zéro. Donc اذا كانوا يختلفوا على 0, هنا ثاني la matrice تاعنا n'est pas unitaire, donc لازم positionner le booléen à faux. ونكمل. راح في la solution هذه اخترت الحل اولا ابسط حل. راح نباركوري toute la matrice عنصر بعنصر. كل ما نلقى عنصر لا يحقق القيمة المطلوبة في la matrice unitaire, نبوزيسيوني ال booléen à faux. كي نكملو خلاص نفيريفيو لا ال booléen تاعنا دخلنا به vrai les boucles وخرجنا من les boucles مازال فيه vrai, معناتها la matrice تاعنا unitaire. Sinon, اني دخلت به vrai وخرجت به faux, هنا معناتها لقينا عنصر لا يحترم الشرط تاع la matrice unitaire, donc هنا la matrice تاعنا n'est pas unitaire. لاحظوا بلي الحل هذا, c'est vrai, c'est une solution simple, mais طول. هي normalement لو كان يكون عندنا عنصر يختلف على 1 ولا 0, هنا مع نلقى العنصر يا بعد نقول بلي la matrice n'est pas unitaire, c'est pas la peine de parcourir toute la matrice. راح نحاولوا نعدلوا في الحل تاعنا. لاحظوا la matrice هذه, automatiquement c'est une matrice non unitaire parce que العنصر هذا لا يساوي 1. في الحل السابق مع أول test نلاحظوا باللي m a i j تختلف عن 1, نحطوا ال booléen à faux, donc automatiquement elle n'est pas unitaire. Mais malgré ça, في هذاك الحل نكملوا نباركوريو tous les autres éléments. الحل الامثل هو مع اول عنصر نلقاوه ما يخليش la matrice تاعنا unitaire, normalement نخرجوا ونافيشيو بلي la matrice n'est pas unitaire. Même في la deuxième méthode ou bien la deuxième solution, نحتاجو un booléen B, نافيكتيو له la valeur vraie pour dire بلي la matrice initialement راهي unitaire. من بعد عندنا les deux boucles pour parcourir la matrice. هنا في هاد la solution ما نقدروش نستخدموا la boucle pour كيما في la première solution. علاه؟ Parce que une fois لقينا l'élément اللي ما يخليش la matrice تاعنا تكون unitaire, نحبسو ونخرجوا من la matrice. C'est pour cela راح نزيدو شرط ثاني. La condition تاعنا اللي هو le booléen. معناتها tant que la matrice تاعنا مازالوا فيها des éléments, i inférieur ou égal à n, مازالوا كاينين des lignes و B مازال فيه vrai, معناتها مازال la matrice تاعنا unitaire, ندخلوا عند la deuxième boucle. في la deuxième boucle نفس الشيء, عندنا l'indice اللي parcourir les colonnes et le booléen. من بعد ندخلوا test كيما la première solution. لكان رانا مع la diagonale principale, نتستيو اذا كان A لقينا عنصر في la matrice يختلف عن الواحد, donc يتناقض مع تعريف la matrice unitaire, نحطو في ال booléen faux. لاحظوا مليح, كي نحط في ال booléen faux, كي نعاود نرجع la deuxième boucle, est-ce que j inférieur ou égal à n? Vrai. Est-ce que B égal à vrai? Non, parce que ني حطيت فيه faux. Donc vrai et faux يعطيني faux. نكيتي la deuxième boucle تاع les colonnes, نرجع la boucle الاولى اللي تمشيني au niveau des lignes. Est-ce que i inférieur ou égal à n? Vrai. Est-ce que B يساوي vrai? Faux. La même chose, vrai et faux يمد faux, donc je quitte la boucle. La même chose لو كان نلقاو par exemple نتستيو عناصر diagonale principale كامل لقيناهم يساويو واحد, راح نروح عند sinon, معناتها راني في عنصر soit في la partie supérieure, soit في la partie inférieure تاع la matrice. اذا كان يختلف عن الصفر ثاني, نبوزيسيونيو le booléen à faux. و la même chose كيما قبلتها, كي نرجع la boucle, la valeur faux راح تخرجني من les deux boucles. هنا لكان باليت la matrice عنصر بعنصر, ما لقيت حتى عنصر يختلف عن الواحد او الصفر, كيفاه نخرجوا؟ راح نلحقوا عند j يكون supérieur à m, donc ولات هذه لي faux وهذه لي vrai, راح automatiquement تعطيني faux. نخرج من la deuxième boucle, نرجع la première boucle, نلقى بلي le i ثاني supérieur à n وال booléen مازال فيه vrai. Faux et vrai تمد faux, نخرج من la première boucle. Donc c'est-à-dire الطريقة هذه الأخيرة, كيما نلقى حتى عنصر يختلف عن الواحد والصفر ونكون parcouru toute la matrice, راح نخرج من هذه boucle بهذه الطريقة. نروح عند le test تاعنا. Est-ce que إذا كان B فيه vrai, راح نافيشي la matrice unitaire. بصح لكان ال booléen تبدل في واحد من الشرطين ولا فيه faux, راح نافيشي بلي la matrice non unitaire. بالتوفيق.